ratas on juba talvekorterist välja otsitud. Mina olen küll suure osa talvest vändanud rattapukil ja naudin praegu väga õues kilomeetrite kogumist. Minul on neid kogunenud mõned sajad. Mitu rattakilomeetrit sul ette näidata on? Usun, et värskes õhus trenni tegemine on üks parimaid viise ennast kõigest muust korraks välja lülitada. Et siis jälle uue hooga terve, energilise ja positiivsemana edasi minna. Lõuna-Eesti vingetel teedel sõidetav legendaarne Tartu rattaralli toimub juba 27. mail. Tule võistlema või lihtsalt nautima. Ja kes teab, äkki stardikoridoris kohtume!